Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo, lunsepo Khonsi Im Terang. Ethak manai ansose nang raje keme. Hirjir ason bai karjume nang lamthe. Penang an ajir keding aphi alangli kelun alunjir akimi ilitum lun kan arjan setame langpon-ik long daphrangpo. Labangso lam kan arjan amen lake Nang Raje. Labangso lam kan arjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum lake Karbi lam kan arjan along kacheparjan dun thek abangphu abangphi atum akehai Sarmon Terang lapen ke akehaipi Maris Ronghangpi. Labangso alunjir, lunjir alamthe lapen ate-ot kipi abangphu lake lunsepo Khonsi Im Terang. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chethangklong music director abangphu akehai Amit Rongpi. Alangli lake Nongklar Studio pen. Labangso lam kan arjan along makeup artist abangphi lake nongnam chethangklong makeup artist abangphi akehaipi Rupjili Terangpi. Director of Photography lapen Editing lake RDM Studio Official Team. Labangso lam kan arjan along direction kethan abangphi lake akehaipi Protima Teronpi. Labangso lam kan arjan lang-ik mepikji lapen ke alunjir setame arju-ik mepik. Nanglitum komat masi lunsepo Khonsi Im Terang alangli kelun alunjir karju ning kachingsam-ik nai nailo, comments along tokpon-ik ra pachini pon-ik tha. Akehai Khonsi Im Terang alangli penang an Karbi alunjir kelun pon dopon-iklo. Lapen ke alangli kelun alunjir do-an setame arju-ik mepikpik. Ethak manai ansose nang raje keme. Hirjir ason bai karjume nang lamthe. Eklong cheng pen la ne sengve. Nangphansi kaike dodame. Bongoi, bongoi, bongoi mirseng long. Manai ason nang raje latur bong. Me-ong, me-ong, me-ong. Bongoi, bongoi, bongoi mirseng long. Pindeng sumpot chingthang bai chelon ong. Me-ong, me-ong, me-ong. Theklongle lang raje keme nang ason. Sining pen tong kevang ma nang pirthe along. An koson akanghon ne seng dori-ik ong. So umang ding ason ke ra-i nangcheman det ribong. Seng le do meme det tong seng noi thi ong. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson thakthak a-video kelang pon-ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethelo. Tangte pini a-video ke pon-ik vetlo. Kardom.